Opp i fjellet, opp i fjellet. Hei! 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 Og trea kaster skugge. Eg veit ein gut, den stautaste av alle. Auge ljosa i mørke, vil du staden sjå? Eg ventar til dagen er omme, før eg til staden fær. Set meg ned på hella, tru om han kjem. Jeg vært så varm, kjenne hvor hjerte